engekho umuntu perfect nawe uyafana nami face effects ukubheka emuva kisani phambili umngani be the brother your sister maybe your cousin mabekwenze kabi sikuphi isidingo sokubamba ama grudges I mean show love is bigger than hate inhliziyo engcolile inemthandazo engafinyeleli noba ziphi esigaba nazo ngikele ixesha manje unuvaya nobi nalo manzi omnyama na ngigqibele ixesha manje liqile mina manje naxesha lodlalisa lo legazi dala ukuba umfana and ego ne pride thina abantu evisibulala ngakhulisa ugogo bengekho ufone inkomo kanti uphi lo muntu siyakuye na lo muntu siyakuye khuleka fethu kwalapha kwendawo kunini sihamba yonke nje le ndlela kudala sihamba nje basise kwalapha masihambe khuleka usekwalapha masihambe hayi khuleka onizambona yambonangu seyilapha kanjani friend njani hayi kwenze njani hayibo 2 seconds hayibo kwenze njani wamjonga ngango lo mzidi ba lo muntu ngiphathele wena ngo hayi kuse intwana yami le fethu uplate le intwana yami uplate le kuthiwa uma plate anzima xa beyibiza intwana yami le intwana yami strong ima wo yena ubani yena ubani yena ubani yena ubani yena hayi khuleka ntwana yami khuleka ntwana yami yabona lena intwana yami lena endimathanayo le kubani kaloku ngifuna ukwazi bangibani lo ntwana le jonga sunqama lo because mina ndizumana umuntu engamazi ngizomenzela phansi ngolo lwathi manzi omnyama khuleka hayi kuthiwa 2 seconds le igama lakhe 2 seconds mayenze kaloku wenzeke ngeligama lakhe igama lakhe fanele baliyathetha lo ayigcwali ngenombolo fanele mayenze 2 seconds wenzeke ngoku manzi omnyama kanti uzijonga jonga ntwana yami khuleka ntwana yami khuleka ntwana yami uzomazi lo mzidi abosuka namhlanje uzomazi lo mzidi lo wena itheni ngathi awugcwali nje wena khuleka ngiyabazi sonke ixesha uthi mfethu ufuna esi staff ngaphambili yakhumbula banza ndikunike istaff uyayazi lo okay uyayazi mosiba ezika Kesari sure and istaff sakho uzosifumana upper late yasifumana istaff sakho one staff wanginika sona nikasilibali njalo angasilibali into kanje wena manzi omnyama xa usithi staff zafumana late nawo kwakho uzofumana late injalo sasuya kuwe late now ufike pha kum late injalo ngena nqini plaka lisana mablade dancing sika marezi into ezikhala macala wasithoni thola esithombe ngibuze babandazi la Melgazi edwana bamba kume sistaff sakho wasibona asimashe sa uzoyithola futhi yabo sosona uZasko wayesengabazi ubuthongo ehlaselwa ngamathongo amabi rhoqo ngokuhlwa wayesele evakashelwa emathongweni liwele likabhuti wakhe lasweleka lize lincinci impilo ayihlukanga komuntu omdala xa kusenzeka ikunyusela ilizwi okanye imicela imingeni odibana nayo kwinyukela kuyadingeka uhambe uye kudolweni uguqe yona ndlela yokulwisa impilo igazi liyakhuluma konke okwenzekileyo kuzobuya kukujikele nawe ukuphila ubomi engunaphakade kanti kwanazo nenhlungu sinamaphupho ngempilo nto nje ukuthi nako ukufa namaphupho ngathi ayikho inkanga eduku ngithi esikhona sibuya ngomkhwezeli konke okuthe wakwenza kuzobuya kukujikele ngelinye lamalanga ngelinye ilanga nawe lokutshalela impilo uzozisola
don't look who did this. On your go better manage. You very good with the fucker. I don't fuck with you, so get shut up. I've got the tools if you want. May fuck the tools cause I want you. Kan tema second mfe to DK o felletse kae ka dilo tse tsa go pela. DK yeah man, DK di ma se mo face a DJ like you feel it's guy se sa le mfano se le sa ba go tlisha mfano le monnyane mfano a tsumalla joina masepa eish ka ba tlhaloganya mara di mo khabatile ke sho eish and khale ke sa mone ke kgweki bo ngwa go otle a je ke sinse ba tsa staff ba tla mantsi a mnyama mfano go mantsi a mnyama eish sinse ba tla go ba tsa staff a mfano senya batho ka di-drugs tsa bona tsa ma-second ta fa go tshwaranyana bokhulinyana It's over second. That's good. Ariye ke manya bona o isa dikepa ife Ntsha. Stefano kubani wena Shapai. Kutletse man. then masekente wa sa lokele ka ite gotmana O ska di bala, ska di bala. jalo masekente mo ka sing ka dithunya masekente go tsagala ya Tlogola tsa dithunya man ke tletse go tlo go. o tla go le kae bosa Nna ke tla ke le teng. masekente o tla ka metlae o tla go spana ka yena bosa ka o Tlogala ngolo guys. Akelo. Akatelo. jalo masekente Go pa le mfaso kwa to ka fela story fela se senyane ka wena go ga masekente go mo go tlhamoga yone nka go tlile ka metlae masekente Alexa akatlela golo. Tlhaloganya. Ke tletse go tlo phutsha spane. Ke utlwetse ka lona mo medieng gatela phutsha. So ne ke tlile at least gore le tlo gona go le phumelela. so masekente ne ka di suit yana masekente o tlo re thusa re phumelle so bosa ka bosa so go fonkie bosa ba dipina tsa gona kitse Very good. gona o bona gore pusha yang bosa ka gona bona ga masekente ra e betha spano ngwa ye Ka lutla le betha. ka sentsona bo di energy ka fa a go tshwane Le masekente producer fe. So mauti ku lutlile la phutsha ne. A re tlogeleng tsa go phutsha. Vaya poketswang go Durban ne. ya Ne ke masekente ntse ke phutsha besa gite ya go vaisa cocaine. So ke utlwetse ga Vaisa te focusing. Vaisa cocaine. ke mana ba tla re tsenya ka star Se ke re nna serious lo. Look. Nna serious. Ke re ke tletse go tlo phutsha besa gite go vaisa cocaine. So nna ke wa tlo tsena follow ke le producer. Tlhaloganya. O re phutsha business ya go vaisa cocaine. go nna go bone Se ke reng serious. so bosa Nna so wa cocaine o tsene le yena wena Alexa cocaine ga ine ke batla go vaisa cocaine focusing ya go vaisa ne ba bana mo ba nnitsa ka te ka kitse go teng mantsi a mnyama go teng fu abe ba bantsi slimane tsa so da mano ko tse go manage so no go mane da mano se ke go kotsi ka eng ke go phutsha nna fa outla so go mane da mano na ba fana ba pushang le bona ga tla ke go te go play se sa tontshela ka bo play to ba tlise kwano nna ke re ke vaisa cocaine no focusing ke nne ke tlo rula ba di sutu ba go mane ke dila ka bona ka ba itse ba itse ba re dila ka bona dila ka bona ke nna ga ke bona nna ke dila da mane o tsa dele o na hana fa ke for dele ona e braya ka sa dia dutse ona le se go nna sa no so bona ona se mane o a bona ka siye e pa ma dita ba tentja ka ka go bontsha di holo lo ba tlo bonana wa tseba go ke nna mana a bozwa na ke tse go re se o etse se go nke a se go itlhokomela But man, nka bo re tsa dithunya le bona go no iprotect. se Alexa ke retile go tlo phutsha tla bona ka nna Nna ka go bona mogala. Ane ba di sutu ba. Ke dila ka bona. oh exe ke re show
Sasikhona uhlala njani nomuntu okanje yazi umama usifaka nje ezintweni esingazaziyo nobani zothini cause ngoku umuntu ungahlala nomuntu okanje khona kwenzeke njani ukuze afike ebe lapha enje Emndaza. hayi uzoba nje kutheni Dakza. yeah Ungenza noma nge2 yo uphila njani nalomuntu unje rand qhamda kuzazi kwani baseleni ngawuza Zasko kwenzekeni ngalomuntu zacela ningixeleleni cause mina umama uthe apha ndizo kanixelelanga kuba kuyofika kunje apha Entwana Good. sisekhona istaff samba Sekhona. kunike mantwana Zasko yeke le nto funeka uyekile le nto Sindawoni good. funeka iyekwe le way uyekwe siphezulu kwendlu leyichitha kwayona le way yoyichitha le anizusebenzisana nezinto istaff sami yiyo ligqibayo libhizinisi tshana neziyobisi apha ntshana neziyobisi Wayichitha. Iza kubulala ubhuti wena. namsebenzi nawe ungayitshayeli lapha anamsebenzi na zizo izinto ezikuhlanyisayo zizo izinto ezikuhlanyisayo uzoyitshayela lapha awundazi ne awundazi jonga ntwana yanitshayisa izinto zenu niyaqhunywa yeke kanje lo ngojonga unjani abantu bazothini Sothenga sinye staff nobhuti. Salala. Sambe bhuti funa nayo imali apha bhuti sothenga staff. hayibo hayi ngiqhelisa ngubani wena yintoni wena hayi mani hayi mani qhelile mani ngiqhelisa ngubani qhelile mani khawusuke ndifuna ugqitha apha bazoma endleleni asinothetha nanithoka khawuthathe lo bhuti wakhe nisuke ndifuna ugqitha apha Qhelwe la ntwana. Masibesihambe siye le. Qonqa hayi boThomi uyendini kwayecala sandofika mana akho kudalana Thomi into ndizibona apha phandle kwenzekani ntoni ngayo yo ndizele loo nto ke tana apha bamba isitulo mntasi Thomi ndizele loo nto ke tana apha ndithunywe ngumama ke tana nam apha ukuba ndizojonga le nto ilapha qha mna iyandisinda ngoku andisazi noba ndizokwenzani hayi Thomi kukho omnye ugobela sana yayibetha into yakhe sisi uyayibetha makwalapho ntana uyayazi mna apha endlini into zogobela nanani asizenzi hayi ke ifuthemele kwabaprofita abaxoki kula malanga mna ndingazela kula gobela sisi Thomi into zabagobela andithembeli kuzo yazi nomama nazo akathembeli kuzo ezinto zalo mntu azifuni nogobela ugobela ngaba baxokayo hayi bo Thomi ngaba baxokayo yazi njani inoba lo mntu uhamba nothi uzawuba right uDK wenza zeziyobisi azitshayayo otherwise uba bengatshayi lo mntu ebezoba right wenza zeziyobisi azitshayayo uzondikhumbula ndixelele sana makaziyeke ziyobisi uzawuba right bangayeke izinto uzawuba right ndixelele ke Thomi ke yebona lo gobela ndithetha ngayo hayi Thomi ustrongo yazi intoni masizele siyeke izinto zogobela awuzalanga ogobela ndithi apha so kwenzekani akho nto nyana uzondixelela yona enzeke ngexesha lendingekhumbulile shem hayibo yiyo yodwa loo nto ndibroke bentsithi maybe ndizafumana uthenge idrinki broke kwamna shomi akho kwanto apho sisuka khona size nje ufikele indlala straight ke apha suka kuyo kwamna kuloo ndlala ndizodibana nezinto endizibona kubo lobuzukuzuku efuna isikolo shaya iphuzu bekafuna inyuku ngesinqele kanti kuzonqapha usuku amagqatha amzumile abheke emumva afika mphula isiphundu ubuchopho obuxhaphakele kwisikondira mase bafika kuye bamboza ubuso ngekofira mase bakhipha isibhamu selahla isidumbu basibambisa bamkhwifa ngamathi bamemeza bathi beke boxini upodini ufile kondile 2 seconds utheni ungananyani nje Inyani utheni ayanyani late bendifikile phaku ubufikile ko bendifikile phaku ndikuzisela istaff nafika ungekho nami ngizofuna ngokwami hayi ke indoda ibemantasa ebese busy usipho benginodini nami benibhizi ngantoni engxaki zakhe lo bengizophusha umshikashika ngamshiya endlini ebhesi kangumfumanene akandimfumani no hayi beningekho sebhizi nami nditha hayi kusike ndokubamba balo line bafini mfethu manzi amnyama mani la way yakho manje sekangako mani baba se akho into ezidalekayo mani samanje sekumfethu qha uthi uyakwazi Umpilo mfethu uthi yandazi nje ngamazi. Ngikhumbule manje dabade mfethu uhlala kula magcala ngawo.
Lamacala ngapha. 2 seconds. Kunjalo. Kunjalo. So ke ngolomzida lona ke ngoku ongokuyithiwa akasiniki. Akhona ayizisa yena mfethu uyangicunukisa mfethu. Andibano la nabanjalo mina vele nibambane. Mfethu ya lo mjida mfethu lenze nihazele zizinza kanjani. Utho kanje? Mana nibancane mana abalayini bakhe. Lo mzida lona nithi uhlala laphi ingavele esigqumeni ngosimlande lo mzida lona. Kodwa lo mzida mele bayasinike into zethu lona. Uthi second uyambamba. Uyamazi ba uhlala lapha. Uyamazi. Hayi nafika eqonyweni lantwana nenzela amawashi. Ungatsho nje ba masimlande. Ungatsho nje ba masimlande. Masimlandeni mosifazi. Masimlandeni uthi uhlala laphi kwalapha. Masimlandeni wasixhumeni bafeni. Labo ufakazi baka Jehova mina ngufakazi wabo lova abaphalaza kudala inkonzo bathandaza ivolovolo ngenxa yamanyala ngefihlwe ngaphansi kwakhololo umfundisi wadinyela ngodusu nomfundi emva kwesonto Pipa Slonda usenakubholo lova bathatha inombolo bayifanisa neBhayibheli sababklama rasisona mzali wakhipho kweshumi ekhaya balala ngomdoko fakazi foka bamba usikala usiphulwazi kwaphendulwa amanzi wayini ukafino sekanini manje kwaya amakholwa asejaja abahlala ipoti Hayibo. 2 seconds. Nithi uhlala lapha lo mzida. Nithi uhlala lapha lo mzida. Apha. Khona. Hawu masimlandeni kayihlala lapha. Wenza yami udalwa nguwe manje we. Masimlandeni ehlala lapha. Masimlandeni fa. Hayibo uphi lo mzida lo? Uphi DK. Uphi lo mzida? Uphi DK. Uphi lo mzida kanti? Umzida uphi lo mzida? Boleka seconds hayibo. Uphi awasiswaka khona. Awasiswaka la. Yeah. Uphi DK. Mansiswaka. Yabona hey. Uphi DK. Uphi DK. Uphumile. Ugqopha manini. Uphi DK. Lethu uphi DK. Uphumile. Jonga, ufuna DK ebuyile lapha. Wena umsisi wakhe mos. Umsisi wakhe sondela lapha. Ngifuna DK. Efethu nikanti lo mzida nithuphi lo mzida mazi lo mzida. Lo mzida nithuphi lo mzida. Yazi ngicela enye into wena. Sondela man. Sondela. Andiphinde ndizaphe. Umsisi wakhe yabo. Andiphinde ndizaphe. Sondela. Lokuqala namhlanje ngikasi ndiyakuxelela wena siqhama amadodana. Yes. Umzida. Yandiva. Iyavakala bandiva. Iyavakala. Yandiva. Iyavakala wena. Iyavakala. Umanza Mnyama neqembu lakhe bayayifuna imali yabo and uDK akanayo lo mali. Waye woyika uAliziwe ukulala apho kulala khona uDK noZasko. Waxolela uhamba nomhlobo wakhe. Waze wabuya uZasko semalanga. Wabuya ke wondlala. Wathi esondlala njalo ibhayi weqi ngome lokuhle udade kaSkroof ekhangela ubrother wakhe owalahlekayo owaphuma endlini esithi uyokudlala ibhola yakuba kukunyamalala kwakhe. Mama ulepsu ke Molwe. Hayibo wahlala wedwa bapha abantu abadala. Apho tusaphumile ngiqhubele ngapha. Yebo. Usisi usahambile. Hayibo usisoko ngibani na? Alizi ude wabuya. Yabuye. Ubhuti wakho yena uyephi? Hayibo nimqhubele emini bhuti. Oh, hayi bendihambele apha kuwe ke Tana. Yo, uhambile ku? Ewe ndihambele apha kuwe ke Tana. Bendihamba ndikhangelana nomuntu asekhaya uSkroof.
oko wayelahlekile mani, oko esingamboni pha ekhaya mani. Sekuphela iveki ezintathu engabuyi endlini. So ngiqonda uba mani ndizobuza pha kuwe ngoba nidlala naye ibhola. Uba ukamboni na? Bengekho kwalo bhola ibidlalwa ke. Bengekho. Hayibo ke ngoku kutheni wasike wancazela ke ngoku? Aketana ngikhathazwa le astrofu ubulahlekile. Yho, hayi ke tana nami iyandikhathaza lento yakhe. Uba ulahlekile noba ndingamthola phi na? Ngoba neetshomi zakhe zisazimazi nawe uthi awumazi kodwa nidlala naye ibhola. Hayi mna lo 3 weeks bensebhikeni lo 3 weeks edlulileyo amazi msipho. Yho, hayi ayiwanda wayaphi ke ngulo mntana? Amazi namba wayaphi istrofu. Dala ndive into yastrofu kuthiwa lahlekile asabonakali. Hayi usenzile ixhala lo mntana noba ndingamkhangela apha akekho umtshomi wakhe umazi engayemjonga kuye kanye. Noba ungayapha kusabela noba uyamazi. Hayi okay ndizakhe ndiye pha kuye. Ubaliziwe. Aliziwe nimkhubile hambe nomitsho. Bani na? Hayi umntana usisastrofu. Sisastrofu? Ya. Oh, alizwe bethu uzonizekela mfethu. Ebanguye ke lo. Kodwa awuhlala apha naye ke lo muntu. Uze kwabani tenza zekelwa ngadiza ngoku? Uwe queen. Ndithenda nguqueen na ngoku. Hayibo kwenzeke ntoni na la? Queen aselandane. Hayibo. Hayi masimoya ubhuti kwayena unje yabona bese namqhela ubhuti. Oh hayi akekho right. Yo usamele ngantona lesithi? Hallo. Hayi bengikhangela umuntu asekhaya apha uStrofu. uStrofu? Khona uthi uStrofu na? Hayi sister. Hayi nona ngusisi wakhe yabona. Ngoba ezofuna uStrofu. Lantwana lesithandla naye ibhola bhuti inde ukuthi uyazi lantwana ithanzo lezwakala nangaphola amacala. Hayibo uyazi bhuti lantwana le. Hayi. Uyamazweni? Hayi. Hayi. Hayibo Strofu. Hayibo. Hayi. Hayibo Strofu. Hayi. Nangu uyachayela sister. Uyachayela sister. Nangu sister. Nangu uyachayela sister. Uyachayela nangu. Jonga emva kwakho sister. Jonga emva kwakho. Yakhangela uStrofu Noma undawo ngiqhunyuka yenzeka nona. Nangu uyachayela apha. Nangu. Hey, zangibulawa indimi wena. Ufile. Semnyanga Isithunzi santoni na eso? Uthe ndingamboni umuntu uStrofu. Kwenzeke ntoni na apha? Ngoba sikhunyiwe. Hayi noma ndikhunyiwe.